Bula vinaka once again, everybody. Welcome to another beautiful, full vlog. So guys, we are here in the car traveling to Gütersloh. We have a special function today happening in Gütersloh. It's not a big function, it's just Yeah, it's the Fijians meeting, and it's what? It's a singing, drinking night. And grog. Yeah, that's part of singing, drinking. There. Grog and singing, drinking. So today we just left home 25 minutes ago, and in 15 minutes we'll be arriving at the Ratu Lailai family for singing, drinking, celebrating a small treat for Victor Rosa, my cousin, celebrating his birthday, and also farewelling Vosa, Tovata Vosa, traveling back to the UK. Okay, don't forget to taki for this vlog, hit that subscribe button, give us a like, comment. Let's go, Toso boys. Yeah, guys, we are almost here at the Ratu Lailai residence at, I forgot the name of the yasayasa, Heartland. In 5 minutes, we will be arriving in Heartland. Dou bula vinaka mai Suva, kemudou mai Heartland. Kinoya, dou bula. Qo Kinoya ga i Jamani qo. Qo na tiko kina o ratou na Ratu Lailai. Varau, o ratou sa start maka tiko o ratou na boys. O ratou sa gunu yaqona tiko, wasei tiko dua na wai ni vanua, dua ga na kena kuro kari lailai o brother Victor. So we will arrive in few minutes in the Kadavu. German Kadavu. Tukuna German Kadavu. Who's from Kadavu? Yeah. Serusi. Serusi. Yeah, and also, guys, nikua na Halloween, eh? So you can, not you can see. Here in Germany, kids are going knocking door to door and asking for and taking some sweets. Yeah. But for us, we are not celebrating Halloween. We are celebrating Diwali. So today we'll be celebrating Diwali. German Diwali because of the Bulo from Kadavu. Yeah, guys, after a long time, then we'll be meeting for kava. Because there was no kava in Germany. Super hard to get, to find kava. We are fortunate enough for our brothers from the UK, when they came to Germany for exercise, they brought some. So we will enjoy today. Welcome to Heartland. Heartland, Germany. You can just park here in front of that car. Oh. Taukei ni vale, taukei ni vale. Hello. Hi. Bula. Leo, wie geht's? Oh, dou vakabula, dou vakabula mai, vakabula mai. Qori turaga ni mai Munster. Bula, bula mai Viti, bula ragone. Namo. Vakabula mada. Malo. Bula, bula. Birthday boy. Mata ni dei tukaile. Lako. Heartland, Heartland sa koya ga qi. Heartland, ni ko fa mai Heartland, sa kida tu ga mai. E sa dou bula vinaka. To. Safe travel. brother, happy birthday. Bula mada sa me veivakamacala. O bula, a bula tamai Josh. Bula tamai Jay. Bula. Oi, Leo, bula. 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 You want to help me drink this? Just on the light, this light. Just on this light. E, dou bula, dou bula. Io. Mother. Ooh. Is that normal? Ask your dad. Ask your dad. Huh? Picnic sara ga mai sopusopu. Turaga ni koro Heartland. Cheers. Au sa via message taki koya ni bro. Ni o koya e tiko e vakaicili tu ga e sega ni bano vei Musta. Ni o message mai. Au vaqo, ko na kila o Josh qo, sureti koya sara. Okay. You are afraid to run. Huh? You were too afraid to come. Yeah, Varum, why are you waiting for me? Why I was waiting for you like the whole time. Oi, did you go around to get some sweets? No, no. Oh, it's good. You have a lot of sweets here. Bula vinaka, bro. Kau tu ga mai qo dua nona loloma ni siga ni sucu o brother Victor. Na ti mai Viti. Qo na qe Ratu marama. Marama. Marama jina. Marama jina. Qo na ti vata kei na cava qo, coboi, e? Coffee. Black tea na coboi. Oh, bula toka. To, bula. Malo. O, talatala qo na veitalatala vei Toa. Dou bula vinaka kece, sa mani vinaka kece. Dou waraki koya mai qori. Igiladi. Fiti vinaka tu yani. Amu, brother. Hey, brother. Brother, yes. Huh? Mai, tolo, sere. Caca lijiliji, caca potupotu. Kerea na marama dina. Marama dina me tou danisi. Vakamacalataka mada na soqo moni koya. Triple four equation sara tu ga. Soqo caka tiko qo, mai caka tiko la dua na siga ni sucu lailai vei brother Victor. Vaka kina nona sa mai pasitaka nona ka ni vuli vosa vaka-Jamani o Pate. O, vinaka, vinaka. Tiko tale ga qo na turaga. O turaga Yanu me sa vakarau lesu tale yani, lai tomani tale na qaravi tavi UK. Ladi. Ratou na mataivalu, o ira na liga ni wau kei Bolatagane. O, brother Josh. Sega, baleta na jersey e dara tiko e sega ni dodonu tiko me tiko. Kidavaki tale tiko ga o tamai Jay. Kidavaki tale tiko ga, io. Dede. Dede. Ko sa veivolekati tiko ga qo. Io, sa dede sara. Ko sa guilecava tu na vosa vaviti, sa vosa tu ga vaPoladi. Sere ga me nomuni. Soqo bula. I'm on the floor, counting one minute more. No one can break the silence. Sharing into the night. Just break it. E, sa mamata gunu yaqona qo. Qori na peanuts mai Viti. Vakaevei peanuts beka ni savusavu qo. Io. Wainadoi o Toni. Rawa ni peanuts ni savusavu, ni peanuts lelevu. Seti, koto veve. Kila tiko kali. Hex, hex. O dua oli, o lako tu beka. Vakabula tani vei Doctor T. Vinaka vakalevu kai na Chaser. Vei Doctor T. Mai on sara qo na. Kei Momo, kemudou mai Namosi. Vinaka vakalevu na Chaser, a mai tovolei sara tu qo. Sere qo me nomudou mai Namosi. Vinaka, ouch. Viti FM. Bras qori. Ouch mama. Dou bula, dou bula mai Igiladi, kemudou na Epic Fijians. Keitou sa sarava tu qo i Jamani nomudou vlog ka vou. Ui. Nomudou, io. Vakabula i kira mai Bai ni Vanu. O, turaga Dreu. Cola vina. A loloma tu yani nomu boy. Bai ni Vanu ga, Bai ni Vanu. O, Dreus, Nadroga. Next. Dua tale. Weka, cola vina. Io, dou bula na Epic Fijians, totoka nomudou sota na ka ni Fiji Day, kena marautaki na Fiji Day. Totoka ga, io. Levu tu na powder, o na. Keitou qo, sega na powder, sa dua. Falawa tiko sa dua. Sa mani ono ni falawa. No powder. E, levu sara na falawa. Levu na falawa. Io, kan. Sa tiko. Ke falawa, me falawa la ni sa mai. Pala, levu tiko na pala. Pala na kauri. Dou bula, dou bula, dou bula mai Lautoka, Tino Road. Se, lili qori. Qo vaka me noqu birthday tale tu nikua, vuciraki tiko. Birthday. Io, ni bula. Celebration. Bula birthday boy qo. Yabaki 30. 30. 16. Ui, 16. Young, strong and handsome. Kerekere na gone yalewa ni se galala tiko. Kerekere. Kevaka sarasara sobu mai noqu momo i Saxenburg, mataka dio. Sula bula. No, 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 no. Mataka momo, qiri ga mo pati. Hello. Ich bin unterwegs. Vaka qo momo sofort. Pare. Ito entertainment. This is our baby goat. Ito entertainment, dami tirago. Baby goat. The prince. List me na trick or treat. Trick or treat. Ni ko na Halloween. Lewa, lewa na trick or treat ko na. Tino. Na Halloween Siganisucu. Veitalatala sa. Mataka bank holiday Jamani. Vakadua. Keitou i Jamani sega ni dau celebrate-taka na Halloween, keitou Diwali. Sega, io, birthday na mona. Sega, e. Ratou na bulou tiko qo, keitou Diwali. Keitou sega ni dau Halloween, keitou Diwali. Ke maka qo na savusavu, e maka Diwali. Ah, sara. Sere qo me nomuni. Suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni Semati. Suraqa ni, suraqa ni, suraqa ni Semati. I'm sorry to tell you this story. Heartland. Dou bula vinaka mai Heartland, sere qo a votai vakabibi tiko yani vei kemudou. Vei kemudou mai Vatuwaqa. Nona yasayasa o brother qo. Burning stove. Vakabula, vakabula tu yani brother, nomu yasayasa. Tu vakabula tiko yani. Io, ka vakabula tiko yani Vatuwaqa. Tu yasayasa. Keitou na Fletcher Road. John Cena. O Tovata, yasayasa cava mai Viti? O iko na koro. Vakabula tu yani. Sere ko me nomuni. Kevaka iko se dodomo tiko, sere ko me. Dodoro. Qori. Masi dana dodomo, na kai kau ga ma dodoro. Dodomo lei ni yalo qo. Sa mai lusi mau ga. Na sotaka mai vakauna tu na veikilai tale. Ena soqo ni vakamau tale koya. Lululu ena veikilai. Tarogi na yaca me bau kila. Au sega tale ni wawa. Sobu rosi noqu daulomani. Ko sa vorolaki au tu. Se vakeve na inaki e a mai duri, ni ko vunitaka na vei au. Veivosa Kalou se veiwali ga, mai yaloqu e ka wale ga. Na kemu irairai vesuki au tu, ni nomu lewa yaloqu sa tu. Vakadei ni sota, wai a vilau toka, na nomu tale au rogoca. Tukuna i yaloqu na nomu iko, rosi au mai voroqoro. Sobu rosi nomu daulomani, ko sa vorolaki au tu. Se vakeve na inaki e a mai muri, ni ko vunitaka na vei au. Rai, entertainment, rai. Leonardo. Bogi talei na bogi koya, mo ko tiko leilewa. Mo noqu icucuvi, cucuvi drovi batabata. Se vola bogi se raunia. Urabu i ni rogoca na qiri koya. A yaloqu sa kavoro ga. Ni rogoca sa tiko o noqu ikarua. Moce rosi, moce ga. Sobu rosi noqu daulomani, ko sa vorolaki au tu. Se vakeve na inaki e a mai muri. Here are the ladies. Oh, hello. How are you guys? Fine. Fine. Yeah, we good. Yeah. Thank you. Thank you for asking. A long time we haven't met each other, so it's about time tonight. It's about time, and yeah, you have to come back again. For sure, yeah. Yeah, yeah. Definitely. Yeah, everybody. Yeah. The house is open for everyone. The house is open for everyone, yeah, people. Yeah, not all Münster, but you know who I mean. Fijian community. Fijian community, genau. In England, Fiji, wherever you are in the world, it's open. The door is always open. True. And Connie, how's house building going on? Phew. Plenty of Stressful, work. Yeah, it is I can imagine. Very busy, but Really yeah. Busy, yeah? Hopefully in 2 months we will move in, so then we will enjoy our life. We'll cross our fingers and pray that That's right. Everything goes into plan. Perfect. Yes. Yeah, good. So you guys having tea now, water? Yeah. Empty cups. Living healthy. You have to Okay, pour our ladies. Cups. Like they always say in Germany, übertreib's nicht. We won't do. Okay, it was nice talking to you guys. Yeah, thank you. And Nice to see you too. Yeah, nice to see you as well. Moce. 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 Moce Viti. Vinaka. And here's Josh. He's playing on his, what's it called? Oh. Net switch. Huh? What's it called? Net switch? No, net switch. Nintendo Switch. He's playing on his Nintendo Switch online. He loves his games. And here are the gentlemen. Like I said, Mother saka. Birthday boy here. Birthday boy. Today is my day. Today's my day. Happy birthday to me. And tomorrow is gonna be his last day. Today I will waste. Last day. Yeah, and Saturday he's flying back to the UK. Goodbye, Deutschland. Goodbye, Deutschland. We'll miss you. Oh, miss you, everyone. Oh, that's the Bula, president. Bula, bula kece. President from Sassenberg. Buga Master. That's the Prime Minister of the Wooden House. Seita. Now it's no more wooden, it's tin house. Tin house. Angebot. Io, dou bula, bula mai Viti. Hello to everyone. Guten Tag. Ai, guten Abend, ne? Guten, guten. Dou bula mai Bureta Valau. Bula mai na oro. Morning, good afternoon, good evening, according to the time you receive this letter. Mood, mood, smooth. Mood lonely. Sure, vakarogo Michael Lindstrom. O Victor. Sere ko votai tiko vei brother Victor. Nona siga ni sucu nikua. Siga ni sucu nikua. Vesuka toka na turaga. Totoka. We come on the sloop Johnny. My grandfather and me. Around Nassau Town we roam, drinking all night, ready to fight. When I feel so broke up, I wanna go home. So waist up the John B. See how the mainsail sits. Call for the captain ashore, let me go. Let me go home. I wanna go home. Yeah. Well, I feel so on this new journey. My great father and me. Birthday boy, ho? Around I sat down in the room. Bai 30. Drinking all night. Got into a fight. When I feel so broken, I wanna go home. So burst out the door, he said, "See how the man sells it." I call for the captain ashore, let me go home. Let me go home. I wanna go home. When I feel so broken, I wanna go home. When I feel so broken, I wanna go home. Kava barrel, kava barrel. Naka. Red fire. Red fire. E, dou bula vinaka vei kemudou na old boys. Red fire, old boys. Maris, old boys. Vakabula yani qo, dou nomudou OB. Io. Bure. Au sa vakabula tiko yani. Lambert keitou na Lambert. Lambert. Noqu father tale Lambert. E? Bia Lambert, bata tavako. Keitou sa rauti keitou tu ga na veivaivai mai Natabua. Saint Thomas. Noqu qase ga ex Marist. Vakabula tu yani vei kemudou na OB. Lawrence Lee, mai Lautoka, bula. Vei Meli, Meli Ravai. Fiji Party, mai Amerika, kei matavuvale. Sa vakabula tu yani. Tini. Kadua. Qori Sobo Rosi. Io, qori sa oti. Keitou sa lagata oti. Ai va ate iu e gauna, sa mulia oda a vuravura, na tagane, na tagane, me rau dua bauga. Io, ena gauna qo, sa vaka vei au me veisau, sa tagila mai na yalewa, na dodonu cava. Nanuma sara ga mai na gauna koya, roko ni voli a wasawasava. E vue e, ai vakulewa. Replay qo, barman qo. Na yalewa koya. Isa ena gauna qo, sa vaka vei au me veisau, au sa tagila mai na yalewa, na dodonu cava. Io, ena gauna qo, sa vaka vei au me veisau, sa tagica mai na yalewa, na dodonu cava. Io, ena gauna qo, e sa vaka vei au me veisau, Keitou sa mai vosataki qo, sa rui vakosakosa. Leo, what? Complain tiko o Leo. Me vakalailaitaki na Leo, we should sing louder. Ka koya sa rui rogo levu. Okay, sorry, Leo. Jibi, jibi, tu jibi, jibi. Waqa mada na qaqi ni suka mai Lautoka FSC. Sugar City. Sweet City. Cotton Street. Na ka sere ga qo sa votai tiko yani vei kemuni kece na luve i Viti. O na gone ni sema tu mai kina qori. Kemudou na qaravi tu qori na buca ni valu. Vei tavale Tuloco mai na vei desert, Iraki. Kei ira na nomu matalawalawa. Sa vakabula tu yani. Qo na matavuvale qo na Kaiviti in Germany. Sere qo sa votai tale tu ga ni vakabibi vei kemuni kece na gone ni Viti, o na gone ni sema tu mai kina qori. Sere qo me nomuni. Nancy. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear boy. Happy birthday to you. Rosa. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Rosa. Happy long life to you. Three cheers vei brother Victor. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Kaila. Malo. Naka, naka. Right. Io, still going strong. Raici taukei ni vale. Tamata qo dredre. Keitou dau vabuturaki koya. Valutumi na mena. Bilo levu. Sega ni rawa e dua ni druka. Au sa vuru sava. Sa tale na gone. Oi. Dou bula, dou bula. Dou ke vakamaca, dou na bese ni qori, mo sa lai sava. Time check. Same time as yesterday. Io. Fiji time. Voto qori e 20 na miniti. Fiji time. Me 1 na kaloko. Mataka lailai ni siga Vakaraubuka. Keitou holiday tiko qo. Nikua na holiday, bank holiday. Diwali. Sega o ratou na bula mai Kadavu, sega na Diwali. Aita. Dou bula. Boo. Awesome. Awesome. E, qo gunu ti sara la mai na yakavi nikua. Brother qo, raica pawa tiko qo, baleta koya dua sara ga na bilo wai. Tovata ka na ika. Isa, sega. Tamai Joshua Karitoa. Karitoa. Kari ga buta mai toa. Io ka na porridge. Dou sara ga vei au na bowl porridge. O Josh lo revu ka na sui. Chop suey. Porridge roka. Porridge roka. Porridge roka me ulua. A bula tale vei kemuni kece. Bula, na valevu na dou veisema mai tu mai vei keitou na kai Viti in Germany. Keitou qai mai sota. Sa bese na kai Viti. Kerekere, kevaka ni se bera ni subscribe, ni qai subscribe tu mada ga mai neitou channel. Subscribe mai, kerekere. Andrew, brother. Eh? Na sara valevu. Io. Mai vamoce toka o brother. Vuku ni qaravi tavi tale mataka. Qo na varogo Viti FM. Malo sara valevu. Malo, brother, vinaka. Sota mai vei Ari. Na kama mai vei Ari. Okay, so thank you. Donu, brother. O ni vinaka peni. Vinaka donu, malo. Moce Viti, loloma tu yani Jamani. Vakabibi noqu yasayasa Kinoya. Boy sa loloma tu. Yaca ni yasayasa? Kinoya. Heartland. Sa Heartland qori, qori vaka me ka vunitaki. Oi, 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 oi. Toka qori vamoce vei iratou mai Viti. Moce. Sa mai na koro. Vanuinui vinaka tu yani, ni kalougata tiko, ni qaqa. Ni vakaukaua tiko. Ni vakaukaua. Bro, vamoce na koro, ratou mai Suva. Dou moce mai Rokara. Teivovo, Teivovo. Bula moce. Qo me Teivovo. Teivovo mai na koro. Bureta. Ni bula vinaka. Loloma tu yani, God bless. Vinaka. Io, vinaka vakalevu, keitou sa vamoce tale tu yani qo. Roma ni Jinu Road. Jinu Road. Nei. Moyavi. O nei. Nei, yasana Vitutu Drum. Sa qai. Keitou sa vamoce tu yani. Kalougata tiko. Da veinanumi tu ga na masu. Na gauna dredre. Amen. Da sa lako curuma tu qo. Amen. Mai vei keitou na kai Viti in Germany. Vei kemuni. Ni moce, sere qo me nomuni. Varataka, tucake. Varataka na danisi.